Hayi kusele kwenzakalani? Manje wakhuluma naye uthile Jerry esikhathi lesingaka kwenzakalani ngithini siyabathola uTjerry ukhulume naye kahle nje uhamba umshaye. Cabanga inyanga lengaka. Hayi sengithele iminyaka. Ngeke lapho iminyaka. yathi nenyanga iningi kakhulu. Uyaphi nje konenyangeni ngoba sikhuluma ngeliviki lana. Nalo iviki iningi 3 days Jerry ifuna bese ibuya phansi. Uyadlala. Udlala uweek ngikusoft. Usoft kakhulu manje mina ngathi ngiya ngoba phela ngikufuna kudlala kuba nice guy angathi nice guy noma utawulamba. Ya ndo Jerry akekho yena kulomntondo. Lamajera manje akusafuni nje abasafuni abantu kuba serious Cabanga nje kusele. Cabanga ngikhumbula isitori sakho ukuthi ilanga linye umuntu lapha. Phela lokwami ngakuthola lapha mina nasuka nasehle la ngasuka lapha kinje mina bese ngiyoshaya lapha. Manishobela le ndazi. Bengiyoshaya mina. Maye bese sokukhuluma esikhathi lesingaka hayi ayashishisa lokutshela ayashishisa lokutshela. Umtshele mngane. Nami ngiyabona lo mshana ngibhayisa blind ekuseni. Emva sonke lesikhathi esingaka wala nje kungiyo nje lithoba just one chance sithi nje kuba kuvote uphetheni mntana nishiya lo muntu manenge maCherry mina manje ngakuthatha ngikufake lapha siphume neCherry uhamba ubamba ngeke sifike nalena landleleni inkulu nje inkumbe maCherry lana naba abantwana la nebantwana ngisho ukuthi khona labamfunayo inkumbe mshana bamfuka abantwana bafunayo maCherry amwela yekela na hayi ngokwamba lapha shiya le lapha engicakulambisi awuthi kakhulu ngayihleka ngaka le awuthi ngayihleka ngaka le awuthi but nawe awujami njengoba ngisho phela sikuyakubonisa la sisho kuthindana umtsala mangaka nasoma nasingekho nalomuntu but nje kuvula umqondo awuyiboni nayo ngalendlela maCherry maningi ngiyithola lenye iCherry ongafuni nawe ube happy into yakho la usoft mara kusela hey now usoft wena soft ngingakho iCherry angathi noma bashila ukuthi nawathi iCherry phathwa kahle wena ube soft no iCherry ufuna yathi nje ukuthi wena uyinene ibe nalokho nje yathi mayibhizi into so uyathi ukuthi wena nginamaCherry enyenye nawe inovele uqinisile la wena udlala kakhulu nawe manje soft kakhulu vele la maCherry no ngathi nexe yabo mina bangibiti ngachase ngidlala mina chase bantwini mina bantwana mina ngiyababamba nje ngendlela nje umshana ngimbambe nje kahle sentengambe mala futhi asibaniki lutho wena uyikhipha nale mali but lo mshana kabaniki lapha nje uyawela lide udliwe lindo lengini thina sidla lento ngaphandle kwemali ukhuluma nale Cherry nje kahle kube grand ngaphandle kwemali ngakakhiphi lutho manje nikhipha le mali but aniyithona le nayo ayidlisa team ngayidlisa team ngoba niqhale ukuthi ngiyafeka yazilisa kuhambi kahle ngiyisa babe ngisemasokisi ende endawo nje ungayendile nathini awuthethe izibabhlungu nje masifuna ukubhayiziswa iCherry kaso ngeliviki kunushaya kulisi noma sengi5 vile ya noma ngakuthiwa asali ke ukuthi ushaye kanye ke kumuntu but at least ushinje mkalo yebaba thina shaya every day thina abantu labehlukene mina namanje nginemlongumela lapha mina every day ngilala nemuntu manje ngiswaka nje ngiyafona ngithatha umuntu wami ngwela ngendlini mina ngilala ngibanjiwe mina awujama ongela amalanga mina manje uyadlala lo solo wahlala leminyaka lengaka umuntu umunye udlala kuba Mr Innocent yebaba hlukana nalo mdlalo wakho yekela lento maCherry maningi lana ke endendiwa ngilomshana wakho ngibuya kithi sidakusida ngiyawende kahle nje lokuthi ubukhulumi la vele nangimajita kanjalo ungakulokuthule nalendi ihlupha uqambe emanga la uthi ushayile manga nami washo njalo ke mwathi ushayile lana soyabuya kuxoxa nje ngazokhohliwe zokuthi solufuna kushaya ngiyabude mina na ushayanga yini sothi hayi bese kanixoxela lokungithola kebheza ukuthi ushayile uhlexile nje ukukhuluma naye wena uyi-out namanga uyibuke ngalenye indlela lento ubone nje thina ungayenda kanjani njengoba kusasa nje ngihamba niye kuyona mntana kwegcina ngini yawe kusasa nangimuva utawuthini kusasa yabona ngala kusasa bangani bami anyamekela sengidawulingisa nenamba ngani wami ngendlela ifuna ngishaya angidingi njengoba nina ngibangani ngingasali ngoba ngiyabona vele ukuthi sithima indlela yakho so ngifana ngempana vele nje sasa awayizela futhi suka ngafana ngithela ngemboyi hlinile ngwane ngiyakhina ngwane ngicacanya mboyi personal jozi
boy. What's in the Josie? Acting boy. We popping, yeah, me and my nigga. We know we ain't kidding. We killing the game, getting the fame. Don't give a damn what the nigga they say. All of this nigga, they going insane. All of this nigga, the sign are the same. Oh shit, man, what a shame. Cause nobody's saying this, nobody prayed. And me and my nigga, we getting so great. All of this nigga, they keep it just fade. Fana basuela, batadu usuela. Sazo bashuela, zoza ngembuyi bafana. Sazo bashuela, zoza ngembuyi bafana. Sugan bafana, untela ngembuyi. Kini lengwane ngiyakina ngwane ngata ngembuyi. Personal Josie, ngata ngembuyi. Sami nje isikhathi sakho ngiyasona bakithi. Khona ngakhetha la kuwe. Basithanda sami nendzaba esolo ngidla ngekhathi isithando sami yabona. Cha sesijolile sami isikhathi esithe kakhulu. Njengoba nje isithando sami ukuthi indlela yakhe ethamba impilo isithando sami ebandleni yabona. Bengicabanga sami sekusikhathi sakho. Kuthina mplathi sami sasiba sobabili nje sayenza le nto nami. Uyakhuluma lapho nisho ukuthi usulungele ukuthi uhambe ufike ngasekhaya ubone abatali bami kuqala kusede lokuningi lesikwendini. Sithando sami. Nayo belenkinga yakho sithando sami lonayo. No baba akusinkinga ngiloku right lokho. Kancane sithando sami. Sisematsheni nyalo kodwa ufuna sende lemvo leyo. Lemvo i wrong ufuna siyende sesathi ukuthi ngimakoti wakini ngalokuphelele. Wena fika ekhaya sana sami noma nini bebe batokulinze ekhaya. Yabona ke sithanda sami angigananga abadali bakho ngizathi abadali bakho nani sithanda sami ngagananga ngoba. Yes, rofana ngimukosha kujika lapho konke ngoba mina lokho lesikwendako nje la I'm not that cheap ukuthi nje ucabanga ukuthi uzohlala lamadwaleni indaba yithi ibe yamadwala hayi mina. Yabona sithanda sami esitabweni thina nawe. Labe kuhlelekile sithanda sami. Kuhlelekile sithanda sami. Bukanhle ngesicabangela ngathi thina lekusasa lami nawe sithanda sami. Khona lana nje sekuyahleleka. No, phela sithanda sami bengikuchazela ukuthi thina sitawusebenzisa leli jasi lemkhonyane sithanda sami yabona. Usuvikeleke sithanda sami ngesabi lutho. Wena nje nikamele lithuko ngithathe ngikubeke emazolweni impinza ngibuyise sithanda sami. Bebe uyabona emazolo? Le nto uchaza ngayo. Ngiyayithanda sithanda sami kopha lokho. Namuhla bebe. Ngibona ukuthi ngikuthatha. Ngakubekela kahle sithanda sami ngoba nami ngiyakuthandwe. Ngakufaka ngalana bebe. Udazi nasufikele ekhaya. Kuyakuhlale kula. Ngiyawukhumbula ukuthi ngikufake kule bhulukwe ngifake namuhla. Sithanda sami lencane sithanda sami. Lithuba nje kanye isithando sami sesiyisihle ukuthi njani. Uyasebenda mosi yini lemfo lencane lenhlulako ngoba wena fika ekhaya nje kuphela indzaba yami nawe itaze seyiphelile. Ibe ngilecacile nje. Bangani bami bangijika nayo ukubheka. Apha abamfana bemasoni. Sithando sami mana sasike nje sibe sibani. Wo, sofaka abangani wena kodwa ushite mnebatali bami ngabafaki kulenzaba. Buka nje ngazizathu sini. Sithando sami basihleka la ngothanda. Bude lo sihleka kusithanda sami buka le mfethu batayithanda. Asibe ma role model labanye bantwana kunebandla ngaphandle basibukile basibhekile nathi asingafuni ukufunza ngalamanye emaphutha yabona. Asende kahle ngokuthi namuhla sisele emadvaleni it's fine sipholele ngoba ngeke sihlale ekhaya. Bese ke ufika ekhaya wena ukhuluma nebatali bami uyangithatha ngibekhaya kini ngilapho ke ngendlela lesifuna ngayo sidala ngisho honeymoon la ubhadarwa ngeminyanga yonke sithanda sami ngiyakuthandwe so nawe lenkucelako nyalo thani konke lokwendako awungabale manje ubhizi uphokubale manje ubuzo uluze na idiamond lekhona idiamond iba yodwa enakusilula kuyithola emanje ungawaluza ungaluza leli 1 ubuna 100 usale na 99 noma ungaluza lelinye udosala na 98 yabona so I'm the diamond I'm not a stone. No Charity kuthi nje usihlanzele ukuphila wena uyabona bani yini xa usihlanzele ukuphila kwena la wenda nje wena Thando vele ku nalo sikhona sikanye kanye mina Thando leyakhiwa sisi hey sithando leyakhiwa yini okwenda kwena ngiyadanga kwakhela isikhathi ukuthi sibonane sihlale kanye ngayo sikhulume tindzaba sixoxa into obefonele sikhulume icingweni angeke ngize ngikhona ukukhuluma nawe ngiyadinga ukubona ngoba ngiyakuthanda ngiyazithanda okay ke nambe ngesendingi ngizopha ngibesithombeni yini kona kuthele kimi manje ukuba sihamba ngifuna sikhulume hayi ngeke ngeke khawona before khuluma nyalo hayi lalela alithini
yami nawe usasiphethe namhlanje ngoba yikho Oh, letha sisi Awuyifika phi chocolate phela ngingiphathele sithando. ngikuphathele pha njengomuntu wami phansi ngithi wona ngibambise Cha baby. kude baby la hey let's maximum Ino ngiyakuthokozile. Indelendlela ibusa kwababambi Indelendlela This one. What? I'm not telling 22 now for me. This is someone. Oh no, I forgot the mango. Some person and just machine as well. Yeah, mango. Yeah. And that kind of would say a song game is so nice. See, but say a shy. Yeah, I'm going to say a shy to miss that. Shy. Half a man. Hayi, Half a man. Yeah, that boy is from Salaletima. awusotamfuna jabule lapha besifana. Namhlanje ukuthola imali yodwa. Yeah. Yeah, boy is from motor right at Mr. Satsimo Shimali. Hayi, Phela nje. Yeah, sase kulochami yalo. Yeah, futhi zone. Futhi mango. Futhi yile. Robert. Futhi yile nyalo motor machine no. Seduce me, darling. Utumupakishe mane. Nendos ngayqala kancane. Sidlala mashini. ngisesukile Zolile lincane. nguwe wonke lo Yimi. Tota lapho samgogozela lalela sithando sami imali phela 500 and around. 500 500. Thanda ungifundela kancane Angifuni. lalela no sefancy sakusenza lesibuzisi Awuna khona ngibethe na 450 lokhona ngifast 450. No problem asam. Nethi nje wendele ukuthi udokwenda. Angifuni udlala mina. Ozang seduce, darling. Utumupakishe. Hawu, this one. Wahlala kabuhlungu kangaka mina konde njani? Ungathi ukhathele akukalale kahle. masanzi ngikamele emnyango mphathi wami. Ngidlala ingiphethe sengilambile manje ngingakade. Kudla sekwangiphelela lezi. Ukude ngisho siwaye yonke into iphelile. Eish, ngasimani mangwena. Yathi sisamele nanguspam. But awuthi man. Bona awuvubamba singwa lapha nakwabo yini ngizotenta abothi ngophopho manje usayithi manje. Samele lo spam la wale manje. ngaphathe makhulu Inenkinga lento leyo kodwa. cool Bye, baby. Then you fly, baby. Looking at the whip frame, that's a nice Sadie's. Used to throw it to me like Tom Brady. With the long blonde hair, that's Marsha Brady. I'm all about your lady, Chelsea high handler. Got your legs racing hard on vacation. No exaggeration, said you amazing. Moving too fast, can't pace it. When I smell you,
that you want. I'm caught up in the Apa kuthi mngam? Babe. Hawu phuthuma buyada. Hawu. Yeda ba. Lafa kuthi mngam? Yebo. Hey, ungibona sonke kangaka. Sengiyahamba mngam. Ngiyakubona baba, sewumuhle impela. Hey, nabakithi. Ayifuni nekuvuma le moto. Kepha ke awumali holder fitting ise garage. Ngiyafika ngithathe yona egarage. Ngiyathuma mechanic la khata ichemical. Oh, Hawu mina nyalo. Inyawo tami senivete igcwala lithuli mngam. Hawu soyosala kahle nabakithi. sesithandazela indlela lenhle manje kulunga embili. Hawu. Uthole madlelo la. Bangangimoshela phela abafana bethi inkomo. Hawu ngeke. Hawu suka madoda ngiyakuthanza mina. Hawu nami ngiyakuthanza babe intombi tingakubona inkosi yami. Manje nje inkosi ingifihlele wena. Wakho wedwa dream ngam. Akekho lomunye. Hawu uNkulunkulu wami. Sayohamba kahle Hawu uNkulunkulu wami. Sale kahle mngam mphathe kahle le moto yami. Nabakithi. Bala mngam. got a little busy on the first night. So I'ma have to do you better than the first time. I'm loving how you scratching and you gritting your teeth. I'm loving how that booty shake when it's on me. You got a nigga blowing up your caller ID. Guess it was all a setup. You got me. It was nice and late, but no, yeah, let's do it again. How we did it in a one night stand. Wouldn't wanna be more than a friend. Ay. Sukwendile ukuthi udokwethu. Please. Yabona. Yeah. Sayistiliva. Sebeseliwe. Nabakithi ngibonge. Kubani hawo nabakithi. Kufanele ukuba uvuna nje space futhi ngabe mhlawumbe. Okay, hambe kahle. Ndakubona nje. Bye. Bye. Okay. Ubuye. Na kanjani? Sengicustomer lapha. All right. Bye-bye. Yeah. Hey, ninjani mpokwane? Hawu hey. Hawu nabakithi. Please spam. Yabona. Spam. Ngesechela. Yena bakithi. Siyelapha lana singaphathi imoto. Yena right. Perfect. Bamba. Khasikhima ngaphandle. Seven. La nje ngadubula ngongena embabani ya. Ejozi sombabane la wena. Mpokwane. Wena ungidokotela kahle kahle. Asebenda ba. Madoda. Chance nice. Namshini nami. Manje mpokwane Wala naba. kumele wena. Selumele mina. Kumele wena. Nabakithi. Manje sithindi impahla. Sesiyakhuluma nje ngabo 2.5. 2.5. Hey. Let's Hey, kepha okay, kepha angithuki mpokwane ngoba vele usebenzile Bekubi lana. Mani Nabo oil bebancane nabo. Umathima. inkinga lenkulu mpokwane naye. Le mali ngisede kahle nyalo. Wangibulala. Mpokwane, ngiyakuthembisa. Manje ngithethe kwa manje ngisho umfahle ekhaya ufile indlala. Ngiyakuthembisa ngiyofuna umsebenzi ngesilungwini embabani. Manje sibhamise kutaba invent. Utathi tata kuphela nje inyanga mpokwane. Ngiyakulethela imali yakho ngaphandle nginga mpokwane. Ngiyakunika imali yakho ngiyakutela mpokwane. Ngithembe tonke nathi moto letimile bethembisa lokho yesibhamu. Nonke kana sibhamu nisebenza nje. Mpokwane Nale moto nayo. Uyabhedza mpokwane ekhaya akunalutho khala bunga. Ngena ngale ke sibhamu ushaya imoto uyive wena. Ungayi imoto uyive kuthibengeka. Moto nayo imnandi. Ayikho. Hayi, Awushaya ikhikhi lana. mpokwane uyasebenza. Ayikho. Sengive. Hayi, imoto yamkhulu. Madoda. Hawa. Madoda. Hawu, ngiyabonga mpokwane. Hawu ngiyabonga, kodwa ngathi bonge liyaphela inyanga. Thulana mfoka maziya phase kubalenga nkomo ziblo. Ngizala nguye ke dade. Sangana silungile mpokwane. Shelo mfati ekhaya. Yaphetha. Yaphetha manje. Awu angathi mhlangipasa njani.
Zozame amatoho lesilungu. Lesilungwini. Nayi botsenda njalo. Lesibhamu ya phishane. Ude lokunye. Nawo phishane kalikhalo ndwani boy. Babadisa labafati. Bathe ngala. Hayi khona babadisa. Bona wena. Badisa mbamba. Kube kufanele bafuna abadle nebantwana bafunde isibhamu. Thike usayimbabane. Anguyalo sibhamu. Imbabane iyabhabada. Lokho nje imbabane iyabhabada. Bokwane kona kusembabane but lapha ngasemangwaneni ngathi ubusunokhakha yena. Imbabane lapha. Imbabane uyisikaphe. Usho ukuthi abantwana labahle laba labagcoka lokufika la. Usho ukuthi ngiyabuya ngesidumbu lapha. Oh, wangathi phansi kahle esibhamu. Lena sitakulanza sokuthi banana ngidanana. Sekulikhulu. Hayi manje Impela. manje ngithini lenzaba? Ba, wena ngangemoto nje hawo utakuhamba ukhandlela bemile lapha sicela ukuthi. Hayi Mbokwane. Wathatheka. Hayi Mbokwane manje musa kungifaka. Ngeke mina ngidvotsa mina. Basopa. Awungilapho nje. Shema ngidvotsa mina. Wangibonile badvotsa nje mzima. Alapha Mbokwane ungitshelani? Ungitshela ukuthi kuhlala bokajana le. Basope, konke mbabane kuhle. Siyobika kunabogezi kunayonke nalabantu-ke laba abasebenzi. Kaphela. Ngihamba naNkulunkulu mina Mbokwane. Sosala kahle ngiyobona kuphela inyanga Mbokwane. Akuna nkinga Mbokwane. Ngicela ukuthi phatha kahle sibhamu. Nako amagama ami. Kaphela. Akukhuleka Mbokwane mina ngiyobuya ngumuntu manje ngoba ngumuntu manje. Ufikile sibhamu. Sobuyile siwathi. Awusengibuyile Awubona sota ubambise siwathi. Wow, sibhamu. Hayi no, ufikile sibhamu Hey, ufikile sibhamu mani. Hayi ngibona ukuthi angasengi lesizwe ngiphathi ngoba sikhona lesisengitolo kumosha. Hey, Nkosi yami mani kube sithekile mani ngoba yabo impela ngendelo ngusibhamu. Hawu. Yeah. Wenzeni manje baba sibhamu? Ezwane yabo uthanda njani? Kude lutho sibhamu ngikhalela ngebantwana bapati ngisangene nabo. Ungikhalza ngihleli phasi nje ingcondo ayikho. Impela ezwane sibhamu ufika lana uyangikhalela akanamali. Kude lutho ngitshela ngekuphela kwenyanga. Kude wena mangeni bengakuyo. No-deposit abarayibhamu. Kude lutho amade sibhamu uhlala khala ukhalile la ngiphethe kwamataka tonga uthi yena uyembabane uyofuna amatoho kude nale mali bantwana ukhana yonke into. Hayi. Mina ngizawukhetha la ngithatha mangweni kude nami ngiyakhala yezo. Ya. Imvo letawusita mina enyalo la yini. Uthi ngithengise kwasani ngicale kuthengisa ntwana lipanela. Ya man, kunalomunye lokwefika wathi ufuna sibuko seHonda Fit. Alomunye kwafika wathi ufuna iredo. Hayi ngathi iPlanet angisebenzile. Otherwise ndawo fine dlala. Indlela itangibulala. Hayi ngizaba ukuthi sithi siyakholwa sitawulanga ngendlela. Umuntu ufuna iplan kungakuzali. Yo, sengikhathele. Inokwendekeni ngaye? Sola kafiki kuze kuba ngilesikhathi. Hayi mina sengikhathele kuhlala lana. Sengikhathele mbama. Yo. Sindobo sengimzame ukugcina. Hayi ngeke sakhona kuhlala la. Lo mshesha afike but nyala kasakhona ngishesha afike. Hlezi ngimbida sihlangana lana ushesha afike namuntu uthatha isikhathi kwendekeni. Cinga kalibambi. Madam. Oh God. Kuze wangithinta sekungani? Singavuselwa manje.
Elidlame lingakaselani ubani ucabanga umhlanga kangaka. Ukudla kokudzinga lokho kwami kusho yini Esiba umdzingi kwami. Bathe make angeti ngekuba. Anyways, ngakankosi Sibongo makabani. Yathi nje labanye bamfabalaleli ngikutshela kahle mfane bafu ukuthi like angatshelwa ngawe angedeli wena lana angedi kuwe so why ufuna yo sangikhulumisa kahle sicela nje ukhweshe uhambe uwathi yini Athi mina bengingathi ngekusibani labafresh kangaka abanelidlame distance. Yathi nje lokuba nelidlame kangaka kufana nawe. asadi ke futhi ushuthi kufana nawe ke phela nangaba kufana nami noko ke vele kude simo nesake sokufanele umuntu wena nje hamba uwenze inkingi Ngingakahambi ngicela ukubuda ngisemshito ukuthi ngingakadlami. ngiyakuva ke mfoka Dlamini kwenta njani ngamavosi Awu ma. yeah Siyabonga ukuthi finally uzusho ukuthi nginqelele khohlwa. Ngicela ukukhohlwa ke kunengalo but nje ngicela ukuthi ngihlale la sikhona ukuthi sikhulume. uhlale ku La ecele kwa. hayi ke futhi Noma benginemali but ngicela lokuhlala. uhlalelene Sokhona ukuthi sifane. okay ke Yabona nje nyalo abantu banganani la nasomeneta sababuke thina la attention engaka sesayithe. angikho kibo angingenelani ngishilo nakuqala Manje ngicela lokuhlala phansi. Ngeke ngibe. It's not like nginokwamakhwapha kanjani. Lokucela nje ukukhuluma nawe. ngiyakuva ke futhi bangihlala phansi mari ungasonzeli kakhulu kimi khumbule Angikahle ke mina ngiyindoda ngihlala emagomeni ayo lelalela. Siyabonga ke manje ukuthi ushintshe umcondo. Ngicela but nje ngicela ususe isandla lapho simile khona ukuthi ngibone kahle. suka ngani manje ufuna kuhlala phansi ngizofuna kubona mina yini le uneliswa yini kanti ufunani Ngimadam kahle kahle yini lokwendawo nazo ukuthi awukho interested like. Ngawubona la hamba ngibaba sami ngizagcina. ya Buka nami nje nginayo 1000 lini buka 1000 kusekushintsha nawe ngibale ngakuphi lo. akusinkinga le Akuthini. lele ngimimela ngisho utawufika Kata kusho lento lena. Angithandi. La zinale phone loyiphethe nje yini igama layo. Oh, Nokia. Ayikho committed. Mina lana bengite kahle. Hayi ukuthi ngibana uzoni vele uyaphakama. Dala impakamo. lalela futhi lokhu ke lokulalo lokhu ngitengako la it's not about a fancy life yabona if mina ngifuna I life le fancy or let's hope ndatakhela yeah nesikhathi sami udinza badabo vuruphapha bodi angihambi neliningi tatithumisa nasekufika isikhathi sami so wena nje seqela ungihambele because ngiyakubona ukuthi la udenge class yabona yeah mhlambe kube udangichazela lokunye lokungcono mina la ngiyathanda so wena ngitshela ngako konke hayi ngi right but ngicela uhambe Hayi ke kulabo uthawa namama. Ngingathanda ukuthi sike siphume lapha. Because awukhanda ukuthi awathi nabi into nalithanda mama. First of all nase ngakubuta ukuthi yini uthando ngempela. Although ke jangadini lo. So angathi mina bathi nje ngokwati kwami ngumseke mina ukuthi ke yonke into lengifuna ukuthola. Yabo. So bengakubuta ukuthi ndzaba kupha ukenelani nayo njani. Ngihlala lapha nje. yo but akusesimgcoka lokho secela uhambe ubuta phambili ke batokutshela bona lo lokufuna ukuthi akuthola la kimi ngeke uzokuthola but uhambe wrong ngicela hamba Oh man. Maye naso okay kusukume mina kuhambe mina uhlale wena uyabona ukuthi fightish naso kubamba kanje ndangana. okay kuhlale wena nyalo No, ngeke ngihlale. Angeke uhlale? Go, yeah. okay ngibona sikuhambe mina icala cause ngiyahluleka kuhamba Because angikwathi nalokuthi lami ngokuthi. okay hamba ke ngiright now hamba Right. yeah hayibo nangino shame ngicela uhambe ngicela angakukhanzi lana nje angifuni nje kuchaza lokuningi nangino Ngilolo ini. yes Lo. yebo Hayi. yini wena ungcono kunaye But in case ushintshe ingcono, ngisekanga bhalela ka kanjani. Bakuthi msi. oh okay fine hamba futhi hamba utazungicabanisa Okay. yeah Hayi. yo fana waze waba sichefe yo ayike ngiyabonga ugcina hambile hayi
hayi le mfili yahlula Adam na Eva madoda. Yo. Njani? Hawu, phile madoda wami mhlamba sendlula. Asam. Malini? 500 nje. Ngiyabona mas. Yo. Hey. Ukhona 500. Hawu, ndinifethe incane leto. Awu nje. Kuleli zulu lihle kangaka madoda. Dalikhona. Hawu, madoda. Hawu, lento yamhlula. Yamhlula ngempela Adam. Madoda. Hawu, uhlangaphi ngikashale wena? Hawu swana mvuthuka lona madoda. Yahle inganono, yahle inkusi. Hawu. Angathi lo. Akunambasela. Anginambasela. Lo. Oh, imake. Hawu. Kulukulu. Tutawukhona. Hayi nakhomba abantu. Hawu. Samsekile. Oh, madoda. Phamsathini lo. Ready. I'm ready. Angingambasela. Finally waze wafika. Manje yini lekuthatha isikhathi lesidze kangaka ukuthi uzufike? Cause ngiyakufonela ifoni yami awuyibambi. Yini kwenzakalani ngawe? Uright. Ngathi ungena exam room. Charity, ngizokhuluma ibe straight ungibitele ini? Uyakungibuthi inqumbi. Lesisi ngito langa lonke mina. Isikhathi lesincane ngaso mina ngi70 profitable. Yeva manje. Wena shana ukuthi uyakhona kuba nami noma cha. Ufuna kucaciseleka cause mhlambe kusene kwenteka ngimlolo ngadi kungishiya kwakho mawuhamba itolo ngishiyeleni ukuthi vele seyahlukana ufuna abantu laba right ngizabade ungithatha lithando lethu vele sale ngikhohlwa akukho lapho liya khona. Yabona Charity kahlahla uva tindzaba tekuthatha sathi ngenapi manje nebantu laba right abanani nani lokho mina ngishiya itolo ngoba ukuthi vele wena wehlulekile ngithatha idzingo dami yabona ngite ngahlala phansi ngendlala mina ngendzaba yakho mina ukhona kepha ngiphethe indlala yini lokho sikubita ngani lokho kulithanda noma yini yo ya kulikhona mina kubita kwami ngicabanga ukuthi sizokhuluma sende timfo ngendlela le right nendlela labatali bami into bajabulisa ngakhona cause kungibona singinabuka nje lati taladini njengalama emantombazane batali bami angeke batfokote cause akusindlela labangikhulise ngayo angeke futhi ngize ngikukhone lokho so nangakuthi wena lesinqumo sosithethe
ayiqhubeka ndlelanhle akukho lekungakuthina msekwamele ngimukele nyalo mara masu-right nokubeketelela mina cause no ngiyakuthanda nginelithando nawe akusikuthi mhlambe bengilahlekile ngisatohlala ngi-right mara nje makwenteka ushintsha umcondvo utangitfola ngikhona yena bakithi Charity ngeke ukucetse kudlala kahle kahle wena uyangithanda but ngidlala ngidlala yini info leyo ngibeketele lokho mina basidali bakho nani sente njani ngabo wena ngeke isikhathi sokumela mina futhi ngiphindze ngibuye kuwe mina khona abantu abangcola ephandle ngeke bangilalise phi ngendlala yabona wena nje into yendako mina ayinani ngeke khona kuyimela sisi ngicela uqhubeke nempilo yakho nami loqhubeka nempilo yami ngeke ngumele nifa yakho mina sonke isikhathi ngahlala ngilambile mina starvation but ngithi ngiyathandwa ngiluphi uthando lothu nani khombisa phela uthando sisi ngilibone lakhe uthando lakhiwe ukhuluma ngani ke wena uthando lemagama lebanifana asidlali badlwane phela ngathi nginose sibadzala yabona asatvozi yesibhekele nale ngathi indoda kadzeni bekundoda kadzeni ekuhlala iminyaka intekani yabona nyalo sesebenta quick nyalo yabona invothi yabanjwa sisifa mos ngiyakuva ino konke lokukhulumako uqinisile ngeke ngalibalekela iqiniso kopha ngimcoka ngaloku lengikucelako nami ukuthi ngicela ungasakwenteli mina kepha sale ngendlela abakutali bami bangasho ukuthi imfundiso yabo iye kulahlela nje yabo ya mawungangentela lokho thina nawe sitawuchubeka ngikuthanda kakhulu inhliziyo yami yonke and ngeke ngize ngikubalekele lokho cause inhliziyo ayiphakela ngade ngathini sekukuwe ukuthi wenda kuphi una bakithi asebeve nje ungibitele umdandilo ngibitele wona yonke lendlela engangisona ngidala ukuthi umshayeli ngitshela yona beke nje ngiyawuthi umshayeli ifoni ngisiphi yathi mina ngidala ukuthi kahle ukunike uvule amagate uthi na amagate don't forget to uvule amagate ushaya ikhathi neza mina sangiqoqisa tometi igatapho ngengumeli ngakho abona uthando lakho sisi sala nami kanika labanye labantsina abakhona kumina yabona mina ngithi isikhathi sonke sisi bye bye Hayi akusekunanze kuyafika madoda. Ha? Ngazo nje sele ngabakhona. Angikaze ngiva mnathi. Sokuyatisula. Hawu. Senkohle manje la. Sokhohlewa. Hey nabakithi. Into lemnanzi yaphindwa phela. Ngaphindwa hlala khona la nami 500 nje. Akhanza khona la. Nabasengene customer 500 nje. Customer. Hawu. Isaqala phela. Ndawo ubuya. Ngobuya. Hayi inhlelelo. Hayi. Yimama. Ndawo ubuya. Bafana bami sola ihlobo lapho lemoto yami lapho bese ngifuna kuhamba manje lapho bathi kuhle ke naseyihlobile majaha nini ipolipolisha nifutha futhe majaha inikelele zamele ngiyolandza lo mnye ngedem lo grave lapho ya nisheshe madoda ngicanga sinami 10 minutes time ngabe ngilapho ya shabini madoda Ndeganda. Yasobuke phasi ifoni yakhe lokungapheli. Skipper. Abantu bayadwala badlala ngathi. Bathi nabo ungazi into bengidlalisa lokho. futhi nguwe ufunani Akade abantu abafundi kamhlanje bayala nekudlala salo bayala ngithi sinebo boost bema iPhone yeke lintaki lakho lichile ngibona uyadamla nekudamla Kola wenda debate la kuba selalisa nemiphunga
Uwake lelitaka lakho lomtomela ngalo lithi. Naso ngibona ngehlekingela. Okay, vele nje mama basizokhuluma ngaloko nyama. Inkinga yakho nazo izimujele udlala imphakamo ngaze usetoilet akiwa. Kanti phela uyaya. Buka nyalo umuntu ukushisa kwenje akucapha yakulacaca. Ebe nje uvumile kulesa sikhathi ngabe sikashane kahle. Siyakhona kuyama understand nami ngicabanga ukuvulela le distance lokuvela. Siyakhona lokuyama. Lokuyamela. Yathi maqinisela abas desperate times cause desperate measures. Nanga kula manager siyasonzela nje. Sekuyasonzeleka nje. Hayi. So man. Ngingaya mina ngitshela ukuthi la mhlabeni isiphila nje. Kanti phela siphile yini? Yabo ukuthi umhlaba ekhaya. Buka nje akaphela nje 10 minutes uchomi. 10 minutes uchomi. Anyways, sebashaya. Ya majazi ihlobile nje. Uthatha inombolo. Oh, bafana. Hayi, no bazokuhera bakushiya nje. Abazonda yo. Akuphela viki. Uthi lo. Hey, bahlalisa umfana. Hey, uNkulunkulu wami. Umusinde kodwa futhi nginganikela ngayo ngamnika. Hayi, awumnanzi lo muntu. Imnanzi. Hey. Hayi lentwa yabona makagula. Ibe ngimaduze kule mlazi lo mjela emhlabeni. Abahlazi bamakagula ba. Lokho mfana kulayishile buka kwaNkosi kotshana. Kotsha. Hey. Kwangithatha kwangibeka. Komphendula. Vele nje mnanzi yaphindwa. Mothatha. Yo, ngitsike ngibulala. Ngifoma ngabe manje nje. Lekubhizi. Umuntu uhlele seyintabe angithi sama ukududuza amaphakethe imali la iningi ngakhona kuko ngasekhaya kuseyintabe noma kukude ekhaya kodwa ngihamba ngibuye yemngane ukubuya mkanami akaqina mina mehlo madzala mani ngikhona bengisela ngimekho ngala igoli khona phela uthini akasibanje bafati emakhayeni nabake sona niyibambile lamakhaya siyibambile nabake siyibambile kanjani abafati emakhaya bafati mngane wami Tata kona manje. Unkulu mati. Sashinga lamashekweni ngena nathole ekhaya. Uthini manje? Yilo le. Hayi. Labo kubantu bokeja. Ngiyababona labo bokeja. Kulapha ngesheya lapha. Uthini manje? Ngiyababa. Uyashikisha. Uyashikisha. Uthini manje mngane wami? Ngicabanga ukuthi ngiyamyekelisa lo msebenzi uyakwenza kula mfana. Ngathi ngamthatha ngomfana. Nathi siphila ngayo lento leyo phela lepoli. Hayi wena. Ngiyamangala nje mlethi la sekwaba khona nalamakhaya. Ngifuna sengithola umdiya mina. Ngizobona ngimbuthute nje. Hayi kufuna sengito ngiyokufaka le. Inkumbi. Wena ndiya lena wena belungu lena wena mashayina le yonke into iphelele le. Shangane ke. Nomashangana khona. Hayi wena. Yonke into izophelele le. Hayi wena. Mina ngiyethuka nje ukuthi namakhaya seniphila kahle. Lo mfana ngiyamthanda lo yamkhana wami. Yini manje? Umuntu ukuphethelene. Yini siyakhona ngathi isikhathi sesiswane. Into yonke. Bekusale isikhathi sesiswane. Into yonke. Uthini manje mngane wami? Ngiyakutshela. Ngicabanga kuphi na ulana nje. La uyewela lapha ngeshe, ushone lapha ngeshe. La uqhubeka nje kancane ngomgwaqo. Ngizokupha 30 minutes. Okay. Ngizovela. Wena ubuta kangaka indaba ngathi ngoplazi. Nabo belela. Anikahle sasimoshe. Ngiyabuta nje ngoba phela timbo yendeka uyabona nje hayi nyenga mina ngimane ngiyenza nje mngane wami. Hayi mngane wami. Kodwa Amashanda pie, marabanda by July, not my time. Hey, release and Moyeni, tell me see Rocky, where's my car? Hey, it's Amashanda pie, marabanda by July, not my time. Hey, release and Moyeni, tell me see Rocky, where's my car? Hey,
ngifuna ukuhamba nawe my sister ongaze ngifuna ukuhamba nawe my sister Sengikubuka kahle. Ngijabule kubanga ngifombe khona ngokugama la. Asengiloku meceleni la ngenye into awuchamuka. Nana. Uma ngabe izinto yafana. Ngumngane wami nguyini yena ngilayelela. Hayi nguyembanga loya. Imbala nguyembanga. Asengilocisha ngoba sengikhuluma naye. Yellow phone. Mama. Ego. Kunjani? Ngiyaphila njani? Akumuhle kodwa. Hayi. Siyaphila siya. Ngiyashisa nokushisa. Ngiyashisa nokushisa. Ngoba siwadadadela kwendekeni. Indlela indlela lomuhle ngayo mama. Ngiyakufuna. Kakhulu phela. Userious njalo nje? 500 an hour. 500 ubala loyo. Ubala. Ubala loyo mama. Order ke baba. Okay. What's Ngiyabonga that thing yabona. So maybe ngani phela bakhuluma ngaphathi. Nakhuleka ngalokho. Shara kahle ngiyasila. Uhlala uyi-1 kodwa. Mngane wami umatheka kangaka kambani ubuke kujabulile nje ngilokhu uyahleka nje kwendekeni Kuthe ngivumile lo mfana loyana yabona manje. Ngathi yina ngisuka lekini ngihamba ngale kwelo mfana ngafuna ngibuke. Semfana uyafuna nokuba nami mathanda. Waphe wazididitela ngathi ngifana lalela. Ngike esikhasedlana ngisho ukuthi ngidela ngaloko yabona. avela wathi red card Ngathi red card. hayi yabo uyivota ngithatha uyivota ke manje uyivota ke manje lelo avele kanye Thiwe mathanga hlandila abangenamabhodi ba. Ngisathi ngisahamba nje ngihlala naye komntwana wona wena kubhehleze ini uthanda ukuthi kubovu chuma tshela wena Ibe yonke ngaka info yonke ungayidlula uqede iphinde ushile bakini nabo baba wakho litukulwana Hayi mfana wena lalela ngitshele phela ba 500 wakho nje uvele uthi na 500 pho 5 drata simnanda lo 5 drata sayo deserve babe hayi wena kanjwa la kanjwa lapha babe Phinze phela sibuya akunamgomo nembanzela incumbi sikuni. Hayi wena uvele bese uyangenela nje. Utingenela ukitaputele nje igolide yakutshela wena ukhipha inyosi ukhipha uzikhiphe shole nkitini. Mina uthatha emgwaqweni yongena sikuni wena. Ngone sikuni babe ngenta njani asimnanzi. Le ncwadi uvela ibuka ngephandle ukuthi ihlobile la ngekhaya. Uyifunza ngaphandle ibone ekudzayileni imnandi. Uvela ubona ukuthi ngathi le ihlobe kakhulu la ekhaya uvele nje ubone na ukuthi separadise wena njengoba ngikutshela mina ukuthi ngithena ngifika lapha ngathi sikuni kanjani elaba kithi. Hayi kodwa kavele kuyimali yakho mfana hayi. Ekuyimali hayi kuyimali yakho bengeke ubiyeke mama kuvumela sikuni shaya wena shaya. Kwaze kwamnandi ke la. Phika kahle ngosila. Yes. Hayibo. Sheshe kuyatapha. Indlela mnandi ngakhona. Ngiyobuya. Ngiyahlala customer la 500. 500 ubani. Alright. Noma kanye futhi sengiyokulethela nene. Okay.
Mehlam noma yini? Hey, Stephen mnganami. Hey, what's up, Jackson? Yeah, man. Lokho manje. Yeah, I'm from Paris, bro. Hayi ngakubona dog, hayi utriphile mfana, hayi suka, hayi jealous down man. I'm hustling, bro. Ngiyakubona dog. Leli phopha lidla malini leli dog? Awungikhaqe nje, awutiqaqe nje bro. Kwenzekala. The same of driving the croc. It's 1.5. I bought it from SA when I landed down there. Ha, nelisoko sineguthi, khamba njani ke kini? So I bought this shit about, it was 600 rand. Yeah. What are you saying about it? Yena bakithi, labantwana bakho bonke nesikhini se-Elise, sithini ngesona isitori lesi? I'm not good. It's age. I bought it, it's about 850. It's a chur. What you saying about it? What you can tell me? Akusukani madoda. Hayi yena bakithi. Yawena nema relay nguwe lo. Baba unangeke uzolunga. Wale tinto leti sisimane siyatitsenga nje otherwise ayisiyaticokela vele. Baba irelay lena akusithi notabotakalane lana uyabona 1.2 lesi mkhulu. Ngiyakutshela but utositheka la utogcwa kahle uhambe kahle esitolo. Bekudala kahle kahle. Ngitshela le. Yawona imali soyibalile sekungathekane Honda Fit. Simalini ngale sigqoko phela iGucci le original nangibuza. Baba lesingasitheka la sebekabe kakhulu. Ayishayele yamali baba la seka 2.8. Ngitshela la lesigqoko yakwazi la kuzolunga. Kabi nawe. Yapanda eParis. Manje sikhwama abani ke lesi ngoba ngiyacala nekusibone. Parakadini phela lele kuse. Parakadini. Parada. It's parakadini. Isilungu vele awujam parakadini. Yeah, it's parakadini. Ngiyavuma dog hayi. Lamhlabeni shothi sibheketele wena phela kuse. Utemngana mpanda nje. Yabona ba Crocs da ngiyule la ngenela ku stanchion. Jacksman. Ola John. Good. What's all king? Combo John. It's so good and you. Good my nigga. Ithatha player. Yona sasaphatha bo Steven la nekuse. Lamakhayeni. Wena nami ngimangela ukuthi awahamba kanjena lo nekuse sasiphanda naye lapha erenkini siphushe matrol buka manje. Tutaman. Nekuse how's Adoda. JJ. Oh, JJ. I'm surprised. No, masele now. Lamhla sobona live studio. Ngiyakutshela kusese ngilethele wona live la. Oh, spithe awutikhombe mjida. Awu shothi Fobota lamuhla. Uthini manje? yo. Oh, spithe mnenjela. Shofobota it. Caps. Huh? Khuluma yakho. Nekuse we're gonna edit it. The thing is not easy. Bengati. Tshela JJ. Kodwa uthini lesikhwama sakho? Nekuse jam is parakadini this one. It's parakadini. Nakanike bambe kuse. Shothi cala nganje lana le. Hayi wena. Uyicala ngawe mina lena. Etok iko nambamba lena. Hayi wena. Iko nambamba. Wena. Eput. Koma sikabi lesi. Siphathe matawa lesi. Usho ukuthi asizongena nasiphethe imfundo ngayo. Mina lesi sekuyona seclub. Lalela. Yemntwana Labantu abasebanjwe kadzeni. I'm from there. ngisho into so mina. But I'm from there. Solo bayakhala namanje. Shost namhla siyobangena. Solo bayakhala namanje. Siyobathambula namuhla. Le outing ngisaba ngizokuhamba nayo ubaba wami yalo ngicheck icherry yami lapha engaze ngiphuke angiyifuni nje dutane nami. JJ wena uphelele uphethe lana. Ngiphethene kusephela sengesaba mina manje nje i-freedom sekude. Hayi kanibona lomjito sabalito nokubona nje ngigcokela mcabo wami ukuthi sesho sinabantu. Phela wangitshela efonini nini wathi naso ugqoka impahla nje ukuthi na lethi impahla lethi nemagama ugqokana ka ensimini ayovuna. Thina sengiyibona live le. Yebo nathi nesengakaqali. JJ. Thina sagcoka amakhovasi. Yebo nalithi gqokene inkabule.
Just look at me, man. Why hold the fit nje uwongo? But I'm in a hurry now. I'm in a hurry now. Phela nalokufunza wona amazi yangifunza kahle. Hurry usho kuthini? Esho baphethe kahle ngijagile man. I've spoken about this ukuthi I'm meeting someone nje. Okay. Yeah. Akuhlupha. I'll make a call of it. Ungathinzi ngathi ngabule takho susa le nto le. Wena ukanti usongathinza lokho ngalethi ngabuleleni. Yawe. Lokho bafana kudla kesutho. Phela tinto leti khona nyalo la malebuli labakhona ubonile kunemipopi nemidola yonke le nto. Bathi malebuli yonke le nto le. Hey wena, JJ. Yasonka lenja. Angake ngabona abantu abethu ke babona laba ekuyigodi lokomuntu ayidoka JJ hayi sangenene sengiyasabela ukuthi kubane ngingahlangana nentombi yami awu soba nentombi wena yeah wona wangcina ukuthi benginemfati yebo umfati ngisenaye but anginedisi manje ngibese ngithwala okunye kwakejana zanadla bokejana isekhona ukanza apho wena ngathi sihlathulu sowane ngiyakutshela ukanza afana usishimele lapho ukuthi shwe lapha eTulu akukuhle ngalelanga ungishayela nje uthi ubheka le kubomathamo wafika ngase kufike ngiyathatheka phela ngikhanze emgwaqweni umfana mina ngibekela indlu wafika ubulobula ngavele ngathatheka mngani hawu 500 wakho uyajabulela 5 ubunanzi uyathi lapha noma ngabe wathi 1000 engamnanzi ngakhona wena so bantwana abadlani ke bantwana na uthatha 500 uniketa lapha JJ kanzi ngiyadenda utawuthatha JJ utawubona umfati lekhasi wabana shukela uthatha ngishukela manje nama ngitendi nami awusengithatha ngikhanza bokejana basemgwaqo uvule manje lokho condom niyakusebenzisa yini condom yingothi condom ikhondo wathana imvula emnanzi uthenga sweet emnanzi sesojika ngena ngeplastic hayi ngeke JJ JJ ngabulala kunje yabona singahleka sente konke kunetifo elicala ngifuna ukuthi na umuntu uhamba uticaphe kulabantu besifazane noma ngabe bamnanzi kanjani nawadi waqala wamshumayela JJ ngeke mnanzi mina ngufakele icondom sayosala JJ man ungajaki ngoba ngiyabona ngasentawungena esompeni ngiyashuyela iqiniso lithi ijazi lemkhwenyana liyadzinga emntwini wesifazane ikakhulukati na uqala kuhlangana naye JJ akusemuntu wesifazane kunanzi lo angeke kodwa JJ sohamba kahle JJ uyawakhumbula emagama danki JJ hamba kahle JJ JJ hawu hayi utangikhumbula hawu bye babe hawu yenkulunkulu wami ijazi lemkhwenyana ngilisebenzisayo I know umnanzi yabona umnanzi mfana hayi kancane manje kusasa ngingakuhlola yini inkuzi iziphakamile impilo zempo umvoti mnanzi lo mjena mina cha kude ngike ndakuhlala noma kanjani ngiyabonga
Akusuka madoda ngiyakuthanza mani. Lento lenhle. Ngiyacala kufuna kangaka. Yena isebuhlungu bamba. Hayi khona. Eish. Angathi ngiphethe umchamo. Ase ngiyachama. Ubuhlungu. Hayi khona. Hayi ngase endlini ngibambile. Isolo ngathi nhlo. Ngiyaqala kubanjwa i-drop mina ngimkade bona kodwa azange seze kungibambe le mfo le man. Hoyi, nginomntu wasibhamu man kude lo munye man. Hayi kude lo munye. Angikwathi lokunjena. We Jesu. I-drop yini? Hawu uNkulunkulu wami. Lo cheding angiyazi intombi yamugese. She might pull up ehamba nge-range. Ngethalente elingamejeke lenza amajitsha nginyusela igedi. Bengisengilande ngagqema ama-pounds. Khosini banginikeze crown. Bathi diamond elifike ne-sound. Phela lo shuni into yasekhaya. Angiconversate nama-amateur. Schedule isectic. Nguya wena ngala. Uyathi mose ngihlala lepha nje ngisathi ngiyabuya but fast. Ngiyofuna lo mntwana la. Ukubona. Kule utomcheka lo mshana lapha buwanye ngibonile ola Shophethu kamanje lapha. Yeah man. Ngisho hayi lo mshana bwami mangilapha preach nje ngihlangana naye. Manje uthini mngana ngamthola lo mshana lapha. Hayi kule kumshana ntamthola wena mina nje bangitshela nje ukuthi ngihlangane naye la. Hayi ngcono nangabe kunjalo ke silwa ngisho ukuthi angiphuthume lingaze limfonile. Yeah, wena mina ukuthi nje ngijike lapha bangakavali sengiphinze ngiyabuya. Manje wena uyalena waphethe nemakhulu. Amino yayi. Khona wani. Amara ngiyakwathi ngumshina wena. Wazi phela ngomabhelelo ini ukuliphatha iplastic la. Uthi kwenteke ini sho? Ino wambile wayothenga lapha etulo emgwaqweni lapha kujanshini. Lo lapha emgwaqweni. Yebo kulamgwaqweni njothi kangimati nento nje ngangafaka ekhondom lapha wangena kuzilela ngicela ngimbone mina ebholeni uyabona kachamuka uphoqa amadoda kancane sophokushikishikisha lana sanje suku lamazenzeni maye kuyayadi into leyo engiyabona mina kuthi lo ngathi kunenkinga la sengiyasonzela ngifuna kulalela kahle uyaqhuma uyaqhuma yeva kuthi kunebulukulu sengiyambuta siye wena kwendekeni lana ubaleka nayo ke inzaba ubaleka nayo so kino yasho ke la uthi ngayi wena uyasho ukuthi hayi into kwechori lokho abathi manje uthi kwentakana ngasengiyabona ke ngathi i-drop lo ngiyabona ukuthi i-drop sengiyamtshela mina kanje namanje phokuthini sisabo umjobo ngahamba thatha ipenisi mina uthinze ekuseni yo sabe kanjani uthinze kabuhlungu lapha ekuseni enatsaganga ngalela langa lapha simtshela ukuthi akayekeleni nombesa ne-pressure sekanesikhathi alambile manje say okuqonza lapha wangena lapha westing ungena kude nale khondom ukuthi nathi sikhotha kanjani uwena waphethe manje ushaya ba-pressure sahlale inyosi kwevathile waba nale pressure nathi vala amajita ngathi aphila grand naye sogijima uya lapha akabudinganga uma ngasamgiyela ke noma simtshela Facebook phatha baba sovisana buhlungu manje phathayo kanjena kohlanwaya ubathi abuka ngiyakutshela utamboni ngakaqamba ngathi kulikhulu bathi lapha kwendenjani lapha awati hayi mara utawuqina vele indlela icala lapho akavaya ethuliselile next time nje ngeke samphinde uzobonile sokushale woke ngiyatshela kushangale woke tshela vaya esibhedlela ekusela lela mina uthi ngikhona ukuhlala ngayihleki la nona nje ingasangikhanzi hayi nokuthi inkinga mngana ngiyacocela nami ndawo into angathi angaboni leka hayi ngiyachecka sina Hey Doc. Njengoba bengisho siyabona ngivela manje ukuthi siyawuthina
Hayi sawathi ngiyabona baphelile. Hey. Baphelile futhi. Ngiyabona ukuthi kubi. Babi bafana. Bizi bayaqhuma la. Akuthabaqetsa imbenyamisi. Wasibona? Hakuthabaqetsa. Imbenyamisi hey. Asendokuya saqhamuka. Ngeke ngiyona. Phethwe yini asembe umkhuhlane dokha kusiko lo. Mara newo. Tuzophala dokha. Okay, I'm sorry. Ninjani dokotela? Hey, siyaphila ndosanjani wena? Siyaphila dokotela. Yeah. Usikhathele ekuseni sikangani? Dokotela, ngithanda ukuhlola nyalo kuseni dokotela ngabathi ngisho. Usicela ukuthi uzivusela noma usicela ukuthi imbilo. Ngiphathekile dokotela, dinginga dokotela, dala ngiyazi dokotela. Bangama dokotela, kungashisa phela. Yeah. Nembala phethe kugula kuhlasele kulamala. So kathi-ke ngalokuthi nami njengoba ubona kumatasatasa la transfer la mina office nalo ungena nje ngabe. Bese uyasitakala musaka. Ngibala lo manje amancane la. Abuya ngalapha ntawulo. Yes. Doc. Yeah, nayihlaya yakho lesi. Okay, Doc. Send him to my office. Yeah, uyavela masinyane. Okay. Yeah. It's you. For a surprise. Okay. Take a seat. Njani nesi? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila nesi. Ngingale kuncane nesi. Dan. Nesi bekulapha ngidlala ibhola nesi manje. Bese khanga seniyakugula manje ngiyofuna nje imithi yokuhlungu. So wadlala amabhola ini? Ngosi mina ngagcina ungayidlala ibhola. Ucale nini? Amalanga nje ukuthi yabo vele bengisasemile ebholeni futhi ngiyafuna ukuthi ngifuna lo muntu impeshe ngakubo. Kubuhlungu tonke leti ngqondo manje ngento ufuna amaphilisi leti nghlungu. Okay, ngoba sofike khona-ke sizakusita thina ino. Lana nginana ilotion letakusita ukuthi uyigcobise urabhe nje ngayo nawuceda kugeza ekuseni nanasenolala yabona utawulunga yingiloko nje kuphela lengapha kona sansinanama-tablets atakusita ungawanathi kakhulu wanathi nje nawuvala ubuhlungu kuphela konke utabalance. Siyabonga ino. Bye. Kwanza thinking abakithi sengawuthini nje manje ngoba phela esibhedlela ngikhanze charity. Aleti impita takhe yadula. Dr. Malayi nguyikhambi le denginga yami. Sasa lokusaba avuke Dr. Malayi lenyangeni ngothola ingqondo. Bani. Hi. Where's John? You met him? Hi. Then follow me down. Brendan me. Hey. What you wanna play? I want to win. Kan sini censan jadi pulang investasi sebulan. Yun pulang, ano meaning writing? Usni kan janin buat tu siapa kurang wen? Mine, meaning one now. Yo rasa suami orang tidak betul wen. Hey,
Ngiphilile uyabona buka phela buka. Ngiyafa mina. Ngiyavutha phela. Ngiyavutha phela. Hamba esibhedlela. Ngikuthathela kuwe lelo. Sozuyamemekela kwemeta kunebantu phela lana. Kusami. Ngibona. Ndakubamba kuwena. Hawu. Ndakubamba ngengivile. Hamba esibhedlela. Ndakubamba. Bye bye. Esibhedlela tu. Solo yami naye. Ngaphelele. Lelanga lelanga umcocela wena silapha sekuyaphileka nami ngasuke ngentatiga la. Ngase sengifike ngiyema la. Njoba mngani wami uthi lemaveni kuhamba kahle. Ndirange belungu, ndirange mashangane. Sowungena njani emvini wami wena? Phela nami ngithi ngidouva lento lobo uyiva lelalanga lo wayidumisa. Hawu. No, ngcono senyuke mngani wami soyicocela phela emoto. Ungiqoshile lenkodla leni. Ukuqoshile. Samsele emotini. Hayi. Hayi. Ubi. Hayi. Emngani wami. Hayi. Shaya steps simatha pa gospel impela. Hayi. Kukhona. Semthulweni. Asinimpela. Yekona myini ungathi kufuna ungisite wena lapha. Bambe kahle kuleyo mthumuko nawe man. Ngizikana awuthike. Ngikufake la ngasehlombe. Ngoba ngasilanga kuwe. Shothi kunemalanga la kuwe. Hayi. Hayi khona. Imhlolo ya Adam yonke nayi. Lento yavusa. Sangeni. Sithi ndazi lento wami. Lethi kuntakuthi inkulu tona betivuma mani. Mngani wami ungasaphiza umfake lento mngani wami. Mngani wami. Asamse emotini. Hayi. Hayi ikho into lengasita. Hayi. Asamse esibhedlela mngani wami. Hayi kungathe kuvuvu. Esibhedlela. No. Bese ngibaka lapha lokho. Angathi ngingakangati lokho ukuthi angasilapha ngoba kukhona lengimadiko ngala ngendazi ukuthi wena esibhedlela lapho nyasibatha ukuthini khona la. Yo, yavutha hayi khona. Asambe mngani wami. Asambe mngani wami siyamaseba. Hayi impela. Ngihlale ngibukela iBlack Mamba azoloko ishaya step dawalo. Hallo my baby. Hayi namhlanje mngani wami. Hayi. Hayi nani. Akusuka nini? Hayi kubi. Avula imoto phela nawe. Hayi khona. Hayi. Mani ke ndiyawuvula lapha ngoba sekumadima. Hayi. Hayi na. Wena ke. Hayi buya ngala. Hayi. Hayi sitakufa. Uyabona sipambu? Mngani wami. Kuba ungilayelanga lento. Ngabe nyalo ngiphile ngisesaka. Manzi basemhlabeni mngani wami. Hawu ungayithini? Hayi khona. Angivulele wena. Hawu mngani wami. Asambe. Avula umnyango sambe mngani wami. Hayi. Kubi. Hayi, akho. Hayi mngani wami. Shaya sambe mngani. Hayi, no. Hayi mngani wami. Hayi. No asambe. Hayi khona. Hayi kubi. Shaya sambe mngani wami. Lento ifuna ingaphinzekile. Next time mngani wami. Condom ufuna isebenze uyayibona lento ukuthi sende njani manje. Yey, laba condom akasetshenziswe. Yekwayala lento we. Azama kwayala. Angazama. Shaya imoto zami mngani wami ukukhuluma futhi manje shaya imoto zami manje. Sengifakile eligiya sesihamba manje. Asambe manje. Siyafa. Ya ufuna uku-order uyabona nje lapha i-order leli ufuna liphelele. Uyabona ukuthi sekusele kuncane lapha. Sisele kancane ngiyahamba manje. Ufuna lu-order. Okay, make me mark. Antibiotics. So ubona lo ukuthi su-order ngathi abamaninganyana ngoba iqiniso ukuthi labantu kukamalanga ayibagulela futhi. Setshenziswa impela. Yeah, these are really good antibiotics. Yes. Sana akatsanzi esibhedlela manje
Buone, un cazzo io. Allora, ma come speciale? Oh, non si va. Ma è sabato, ma va la va. Sta pilanciando. Abantu sokuhamba wengeza ofisi tokhona ukuthi ukusende masinyane tosheshe kubuye Alright. yeah. Naba bantu bafa nange bafana bayafa nanesiyini. Awu. Yina baba. Hey. Tusileje mtoni wala na wewe sio kukana hapo. Dokotela. Kwenye njani? Dokotela. Dokotela. Hai ko pia ngala, kwa pia ngala. Pia ngala. Dokotela sente. Sina ngikhanuza. Na utamkokola nje nenda so. Mina ngikhanungu dokotela le ngoma. Yini? Akaze spama. Yini mkaze kahle tukondela. Kuyafika accept. Hakhona. Hayi dokotela. Hayi. Ndima sukumbana na. Uqala nini madoda? Mina futhi sekungona lamabili nje. Kodwa umngalo kubukeka ngathi sekunemalanga lapha mani. Makho mala wathi abala. Hayi. Okay. Ukuthi ngingastawufanisa phasi nabakithi lapha nawo. Kepha nje ngicabanga ukuthi ngoba mina ngibhizi kakhulu ngitawubita lesingale ate ukuni attend. Dokotela yena sasiyaha dokotela msite. Yeah. Yes. Hey doc. Nawa bantu bakho. Bona kuba unkombanga le. Ngazi kahle. Ubhuti. Nikhala ngani? Kubi manje. Lapha siphethwe nayo into lesiphethe la. Ungathi into yini kwendekani? Dokotela uyayichaza manje lenzaba sekayinene. Ingakho Ingaka. Ngicela ukukhombisa la ngithi ngiyahamba ngiyochama lapha. Hayi nje futhi. Asenivele ngala ofisini lami sesitobona sikwendekelani ungachazeli ngani. Seningichazele nje kahle ukuthi kwendekalani ngoba mina angiboni nje busy nje ngiyadlala lambe kwami. Chaza bhuti. Le ndlu kuyaluma manje dokotela. Kuyaluma. Nangichama sekuphuma nalobo. Kani nina anisawasebenzisi yini i-condom sekude? Hayi man dokotela, ngilena sibuya khona le. Kunani kanti buya khona? Ngalo. Sathi siyabuka wakhanzakala ukuthi isayijaja lencwadi singayivule ekhathi. Awusengibone la kini ukuthi kwenda kanjani, kuhamba kanjani? Dokotela uyenza kanjani? Ungethile. Namanje ukubona. Kunalanda lo muntu wakho nyana. Ubonile lo. Hayi, ngibonile. Shoda kona nife ntisitile nanyalo ukuthi na. Sisite dokotela. Nganikana nje ama-antibiotics lekufuna niwanathe onke ngekwethembeka niyangiva. Ngaka utawuphila phela. Ngeke na unatha lawo akusibo kodwa labanengculaza labanatha wasikho lapho singanako ukuphetheni ne-drop. Ngisho ngithi ngathi iphathi kahle kuwena. Lawa unatha linye ngelilanga kathathu. Bese lanka lamanye nawo ndawanatha breakfast le. Natha linye ngelilanga. Lo lendangentela kona niyakhwesha etshwaleni. Etshwaleni niyakhwesha. Thathani. Ningesabi ke kotshela lo partner wenu nihambe nomlanza nibuye nako la. Batawufa lendlu yabulala. Lapha dokotela siphilile saka. Niphilile saka lelawa nathi ngithembe. Niyakubula kumtsela. Ngihlekile la kwenda yini kodwa? Utshwala ngabani mfunge kude? Magana libisi kude. Nefu. Nibokhondomayiza nibele lo vangala amantombi adala ndawuphela. Mina sitawuphila nje. Hayi, bona siyithatha le nto. Hayi. Awu, bana bekhe. Hayi. Asana. Stop. Kodwa nje. Nasitawuphila.
Tucha mkono wa shaka tupeza mtu peza makatabu twende bufu chupo kama sisi ndio kitendo pia tusile mkono wa shaka luma pikisa tutasikia so tutafanya bani nzima chola ya macho tase sko na sia kile la macha hospital wa jembo tuenda manja ipo kwa kama sisi macho la sasa sio ndio la mtensile babe aso ngelela pa so so na lelo kunene so so ku macho sa so so na lelo macha wow fulani oli atu mangosea atumemini pale ile macha Ndotela sito makhosi nangithe ngihamba makhosi hey ubi makhosi indvuku makhosi tiyakhala tibhlungu tiyababa thithi bhe kwelekani gogo libangisi Lamakhulu manje nginayo makhosi lamakhulu lana makhosi lamakhulu ngabe sito ngiyanifola makhosi lamakhulu alikhona sito gogo alikhona sito gogo osonzele gogo mntombo wathi udlela ngathi wakho nakho na utafuna kumdena bayo aso simbone ko mina bayo hey ngingale ngumbi phela lena yini wathi wathi mle drop wekho gogo akuthame gogo ngiyababa phe mina bayo athi samlapha lokho samlapha gogo samlapha gogo samlapha lokho chokoza gogo samlapha lokho hey lapha isithi khona gogo lapha wey la uyalashwa gogo Kosu ya fara bantwana sebanetikinga bayagangala abantwana kakhulu ana ilena ibhita ko makhosi na ubilise kutokhona klinika la sinyene kutokhona sekumile into lesibungu la ngakhathi makhosi lamakhulu sesiqalele ukudla lengakhathi siyaphehla lesibungu makhosi uyangivisisa ko makhosi ya uthi awuthathisa nje makhosi lamakhulu ko waphila makhosi kawuphila lengwadla yathelela lengwadla ayitshela kusise yakho Ayizophinile ufikela ubilisa abo 5 minutes kuyabila ngemva lo uyakunatha wanathi apho ngomshunga kade thini makhosi ya itabe siyakwasha ke gogo itabe shuka kahle ya uyibhita le gogo ya ngiyabona gogo umoya uthi hayi awusebenzisi kondomu makhosi lamakhulu usebenzisa kondomu gogo utokona kuba sesimene sikahle umoya uyakusola wena usawusebenzisi kahle kondomu ubona lesikhathi sanyalo sokukhulu man ngishanyalo ngathi ayisafuna ukuphatha kahle ubuyive man abantu basafaka amakhondomu manje babe bayalala nje bayathuleka nje hayi bantu batawuphela abantu batawuphela ngapha hayi man hayi babofaka amakhondomu babefaka amakhondomu basipha manje akusetshenziswe amakhondomu manje setshenziswe amakhondomu macha Nishonile manje. Ngishonile Ntombatana kunjani? Ngiyaphila makhelwane kunjani? Ngiyaphila namaki. Hey usebenza ngale ntima nje. Yebo ngibone ukuthi angisebenze lokhu seligobile emakhi ngoba hayi liyashisa la mina. Impela makhelwane. Yebo makhi. Vele emakhelwane asongisipho ngitshela. Imvotha yakho sibhamu yashona phi la manga? Wayithinza leyo makhi yewena imvotha phela mina seyangibukisa ngami la mmangweni. Yangishiya kanjalo yahamba yamitwa mematoho ngalati imbabane. Yahamba ithi yofuna emandla yalihlata ngathi kwasingase kungihlata kuye wakhohlwa ke ngalami ngala ngemuva. Sengisala ngiyanzinza la mmangweni ngibuka bamvuke emnile ngasho imvotha ngizula. Awathi nje makhe sengatayela lokuphithitela ngibe ngekufana la. Sengayitayela nje lempilo yeke yaluka ngehle ngenyuka vele kude lengingakwenda makhe. Kude makhelwane kumele ngibambe nami ngoba bahamba babuye ngikathile nje likhalweni ngoba vele bahamba babuye. Phela ngabe kubuyela naletifo tale bomba abantu ngoba batetifo egcwele nakhona. Ngisaba lokho makhelwane. Futhi ngathi ngitihlalele nje mina lana ngitiphethe kahle umhamba yetitapela imvu yakhe abuya tongithelela naku mina ngitihlalele. Ngoba hayi letithanza letikhona tona. Hayi iyawati makhelwane. Ngosala kahle makhelwane ngiyabonga ukubona. Alright makhelwane. Ngisayofuna tenkuni. Umshedi ngiphela nawenza. Alright makhelwane. Hana umuntu sowahlolileke bonini. Bomakhelwane vele sebakhuluma ngami sengimi nje tihloko. Wonke imvuso yabona ukuthi ngashiya indvodza. Ana vele lemvula ngitisela yona nangosibhamu la mmangweni yekutohlekisa ngambani babuke ngami nathi ngiyahloleleka nje impela. Sibhamu nje ngihlolelane bonini. Wahamba nje na watongibeka nawo ke mina sengiyafa indlala lana abantu babukisa ngami bakhuluma ngami yonke. Nalamoya emkade ngagcina nekumuva sengimuve ngibona ukuthi
Kahle hle mina ungicabangelani nakahleti leti ndzaweni takhe yena. Hawu. Asengiphinze mhlambi network. Hawu, imihlolo yami. Uthi sasebenda le nombolo noma ngimlolo sowabamba lengasebenzi umfo afike washintsha inombolo. Futhi umfo yakubona lokukhulu yehini nakwemhlabeni. Sengidaweni kanjani nje mina lana ngihledi ngidelo kunya ngishayele imali chazele. Ngilokuhlala umuntu asemhlangano phela selahlala lekuselenzi ngempemdeni. Yebo sisi umshana. Anginemangana ngathi ngiyaphila. Hawu. Wavakala umoya uphasi kwendekene. Kude phela story sinye nje salokushiwa ngilemvotha nabo ekhaya lebampunzi uyaziya ke mina ngingasadi ukuthi enhlenda sengikuphi. Hayi kona wathi faka. Ubukusangame make labo makhelwane sebacalile bayabona beta bayabuta ukuthi imvotha yashona phi vele kuyabonakala ukuthi sengiziyaziya ngebhana lana. Hawu. Nalakhaka sahlali. Kude ke nale ngingakwenda phela sengilambile mina lamthini bambu ukuthi ngilambile abani yena la khona khona. Unema. Hayi ingiya nami ngisebhizinyana yesisi bengisinje ngikhona la ngibheka khona ngala mihlanganweni. Asengibuye kuwe Mfombi nazi. Washo make ukuthi kuyabeketela uhlala edoleni ngikamkhathali kodwa mina ngisayibona impholo ngiyibeketelele phela. Phela ubeketelela impholo yibonako nawe mina ngisakubonile ngubeketelele lana. Mina ngicabanga ukubuya ekhaya vele phela ekhaya akushaya. Akushanga make likhona likithi. Ngafakhathana. Awuba sinasanje la besho konele. Ngiyacela madam khani ngithetha ukuthi abacetha kudla madam. Hayibo, tinhla nje, masibhedlela phasi naphasi nje kusinaki sanje konekani ngamabanga. Ngiyacela madam ngisacetha ukuthi abacetha kudla madam. Ucingo lami shona nje. Madam ngoshaye amahlandla make efikile le kamereni soba utholakala make. Hawu, ansanje sinakuletha khona. Okay, asehambe ngenlanzi, sonlanzi. Yebo madam. Oh, wasanga umfana mali ngoshaya ngosiyana. Oh, Fenzo. Hello sisi. Unjani sisi? Kathi ngagcina afikile. Kwente njani wazi wangishayela namuhla nami kathi ngagcina mfana kithi. Kwente kabi sisi. Hayibo. Ngoba Kubi ke nanje. Uyayiphila mfumelela imali la. Lokusolo kumxoka sisikunye la. Uthi nje lo mfana akabuye. Akabuye sisumfana la njena nje akabuye. Bafuna balamhla bayatibulala badla lokuma yini lokuthiwa yini 900 master 900. Utaso nje atibulala. Kulungile sisi. Ba. Awenza la fikile. La mtshela yena mfana mama. Ngidosisa kakhulu mama. Ngiyamba nami phefumulo ukuthi asiwo kahle. Ngedulu yana kumakhada. Temdeni ufuna abuye vele. Akabuye mfana sisi akabuye. Imali la lemvu. Laba mfana batamba bafunza kwindobandoba. La kufunza laba abanye bamfana khona abatula abanye khona. Ayisinje likhulu. Nami ngabo nje ngiphosa emazambane, ngiphosa onke lena ngoba impuphu ngiphosa. Bafunze bamfana badle bacethe. Baphila impilo ichubeke.
Labafaka nabo osungulwane asibabhadela abantu nasengithengisela amazamba. Chubeke impilo iye phambili. Ngeke bahluphe abantu abasesinkhona. Ngeke nje feel asihlupheka. Abantu basemthini laba. Bathatha ibona sibafana nabantu. But abamfana labo batawufunza. Ngeke bahlale bangafunzi. Asenje bathamba ngqondo ukuthi awusabe ngibhecela. Ase utfundzise lokulalela. Mina ke sengifundzile sengivele ngabona ngifunza ivaliwe ukuthi inkinga yakho wena isemadlebeni lalela sengikhulume nanabale bahluleka kubeketela. Njengamanje ke sengikhuluma nalamadodza lahluleke kubeketelela lo wesifazane nakathi yena usengalungeli kuye ecansini. Buka njengamanje sekuvele konakala ugijima yothenga kule tandzawo sewubuye nalesifo. Ugijime wayothenga ke wena kule tandzawo lesifo sesikhacile kwakho seyini njengamanje sekuvele kude phela sekuphelele khona lana wawuthunywe ngibani. Loyo ke ngumbuto lesesibuta njengamanje kawusenampendulo ingani sasikhuta uthi wena cha ke kasikuyekele utatubonela. Sasihlala sikuthandazela ukuthi simakazama nakuphe inhlonipho leshadiswe nekutithoba kuhlulekile kuhlonipha lo yalo wamlanza kibo wathi ngumngakho njengamanje sekonakele. Ingani wona ugijime wajakate licansi wagcina uyothenga nale nding lizini bathi kusese clean ngangati kangitange sengifike wena kansi wawujakene. Phela impilo yakho wena uhluleke kuyicabangela mhlazana ukhohlwa kufaka lela plastic lekuvikela na uyakhona lekuthengeni kambe wawuthunywe ngibani solo thine sabuta. Khumbula ke nawe lo sengafiki khona ngamjaki lo wesifazane naka sengalungeli kulungela kwakhe kutawufika ngoba kulomhlaba konke kunesikhathi sakho. Bakuthuke ngakho konke bathi ingane zakho zonke ngeke iphumelele. Mama ngicela uzobakhulekela cause mangaphumelela manje ngifuna uzobabiza. Mama ngicela uzobabiza ubakhombisa uthi na intwana yami noma ngathiwa nile ingane yami. Mangaphumelela manje mama uzobabiza. Mama ngicela uzobabiza ubakhombisa uthi na intwana yami noma ngathiwa nile ingane yami.